Ich sehe absolut keine Spaltung von der Gesellschaft. Das ist etwas, wo man irgendwie, ah, ja, da kann man irgendwie Aufmerksamkeit vielleicht bewegen mit dem Wort Spaltung. Geselligkeit, Singen, Musik, halt mit den Möglichkeiten, die man jetzt hat, das finde ich einfach wichtig. So wieder ein bisschen zusammenfinden. La relaziun che jeu hai tier mia famiglia, tuts mes, quei ei per exempel meila, la tenuta enviers corona ei pera, a meila pera ei buc il medem, differenziar clar, metter daven la persuna dalla dispeta. Ei mudregia gie nus tuts. Quei sto da virus da corona. Emporta buc, sch'ins ei per ni encunter vaccinar, il pli bugen vessen tuts che quei fuss gleiti vargau. Ed aschia fai ei buc surstar tgei rispostas che persunas a Laax ed Andeer han dau sin la sempla damonda co vai cun vus. Es bringt einem schon zum Nachdenken. In was für einer Zeit sind wir jetzt und wohin führt das? Oder wohin führt was? Also wissen wir ja alle miteinander noch nicht so ganz. Qua in lung temp, quel in lung temp, ja. Aber nus vain fatg far ils arrangieres, ne ver? Sco pos, aschia pos er viver. Quai è buca in disturbi per nus gi per gi. Quai ussa aschia nus faschain anavant. Ja, ein bisschen scheisst es einem schon an. Ich meine, es scheisst wahrscheinlich jeder gerade momentan auf der Welt ein bisschen an wegen dem Ganzen. Aber so, so. Das Einzige, was mich stört, dass vermutlich dann noch 3G-Regeln kommen auf der Skipiste und dass er dann nicht auf die Piste kann. Aber so ist eigentlich alles in Ordnung. Denteren segira franc chi smacca, aber da l'autra vart stuein empruar da viver cun l'entira situaziun aschia vinavon, perché ch'jeu hai il sentiment quei vegn aunc ad esser ditg la discussiun, tgei far, fa tuts endretg, sains buc, schlussendlich il davos sto ins einfach, jeu quel mintgin duess saver per el sez tgei che constat per el. Also jeu en fitschenta poss buc pli discussionar. Also cun certs chaus dirs sowieso buc. Daco jeu vai viu ter biaras collegas da mei che ellas han raquintau a mi che perfin l'amicezia ei ida en paglia. Pervia ina ei virolada, tschella buc, ussa vein a far nuot pli ensemen. Clar ch'ins sa far. E sto adina esser endretg, far tests a quei, e lu san se far tut, atgnamein. Ed jeu manegiel enqualga, ins sto semplamein entscheiver da differenziar els meinis sur quella caussa cullas relaziuns ch'ins ha. Also, la relaziun ch'jeu hai tier mia famiglia, tuts mes, quei ei per exempel meila. La tenuta enviers corona ei pera, a meila pera ei buc il medem, differenziar clar, metter daven la persuna dalla dispeta a lu zaco damogn'ins quei. E zaco cala quella pustrecca si. Wir tun bewusst eigentlich nicht über das diskutieren, ich lasse das ein bisschen weg. Oder wir lassen es ein bisschen weg. Wir wollen ein bisschen Normalität. Ja, so weit wie es geht. Discussionau seigi vegniu bia e ditg. Discussiuns e meinis che spartan, scarpan schizun famiglias ed amicezias. Che drovi propi per saver viver ensemen cun differents meinis? Ich, da sind wir auch wieder ganz zweigeteilt. Meine Frau, die mag nicht mehr so viel davon wissen, weil es immer überall ist. Mich interessiert es extrem stark, wie die ganzen Wellen sind. Aber ich bin halt auch im Verkauf tätig und eine meiner wichtigsten Geschichten momentan oder seit jetzt die 2 Jahre ist, dass ich unseren Betrieb, unsere Sennerei Andeer einfach gut durch die Pandemie kriege, wie auch immer. Vor Corona habe ich persönlich null Angst. Ich habe eher Angst vor der Behörde, was wieder kommt, was sie wieder müssen für Bestimmungen machen, was sehr, sehr verständlich ist in ihrer Situation. Aber das ist so mein Spannungsfeld. Eben, es gibt Diskussionen, das spaltet ein bisschen die Gesellschaft. Wo merken Sie das am ehesten? In meinen Kursen, die ich gebe, sehr. Das gibt zum Teil fast Krach. Das sind alles Frauen und es gibt einfach das Entweder-Oder und das ist sehr irritierend. Ich merke es auch in der Familie, weil ich habe einen Sohn, der sehr aktiv ist auf dem Sektor, nicht impfen oder einfach die, die es wirklich müssen, aber sonst eher nicht, also dass der Zwang nicht da ist. Und vor allem jetzt, wenn es um die Abstimmung geht, dass man da wirklich das von verschiedenen Seiten anschaut. Also eben, wie gesagt, ich merke es in der Familie, das ist jetzt ein bisschen eine Generationenfrage. Ich sehe es ganz pragmatisch, ich bin in meinem Leben zu viel gereist, in vielen, ich sage jetzt mal, nicht ganz einfachen Ländern. Ich bin nicht die, die einfach reist in einem Büsschen oder also in einem Bus geführt, mit dem Fähnchen vorne durch, sondern eher trekkingmässig und so weiter. Und ich habe so viele Impfungen gejagt, es kommt auf die auch nicht mehr drauf ab. Ja, ich habe schon auch eine Tochter, die ist absolut Gegner. Die will gar nichts wissen von dem. Aber ist ihr Entscheid. Die wohnt zwar im Unterland, aber ja, muss sie wissen. Und da haben wir etwa Diskussionen gehabt und das haben wir jetzt eigentlich auf der Seite gelassen, weil es gibt noch Streit. Und das lassen wir jetzt weg. Mintga ha sia idea. Mintgin tratga el fetschi endretg, ne? Schi esi, ne? Giu dil meini lai adina seschignar, aber quels che hai ch'ein vaccinai ni buc vaccinai respecteschan la situaziun in da l'auter, respecteschan la decisiun e cun quei vein nus en sesez, en famiglia ni el cun collegs entuorn entuorn absolutamein neginas breigias cun tut. Wir respektieren jeden, der es machen will, aus gesundheitlichen Gründen oder sonst, weil er halt einfach, blöd gesagt, nichts mehr darf, momentan in der Schweiz oder im Ausland oder in Ferien oder wie auch immer. Und jeder, der das natürlich vermisst, sage ich jetzt mal, darf das in meinen Augen gerne machen. Ich bin nicht dieser Meinung, aber eben, darf jeder machen, wenn er lustig ist. Ah, bin ich Mensch. Io do risposta, aber per grandes discussiuns posso buc. Quei saintin schon era en vischnanca e fri, scha er chi dat quels che fan encunter, quels che in. Quei ei schon adina un po in tema ussa. Nus vein uss meina gia krach ner scha, jetzt vein se gia meina. Aber discussiuns vein se schon er gia. Pudess far la discussiun. Ni sei bien plaunsiu. È bien. E per me ussa lo bien. Eu dic, questa mintgin sezza vir che ch'el fa. In Australia, ea. In Australia senti jau quel. A quei è schon fitg pro e conter. Ea, quai è schon aschaia. Quai sun discussiuns. Kann nicht sein, dass ich sage, genau das ist richtig und der andere hat falsch oder umgekehrt. Eben, dann kommen wir in die Spaltung. Weil jeder Mensch hat aus irgendeinem Grund oder aus mehreren Gründen seine Meinung. Und die soll er dürfen haben. Aber warum nicht auch einmal eine Meinung revidieren, wenn es Sinn macht? Also ich habe auch schon meine Meinungen revidiert, wo ich gemerkt habe, aha, nein, wenn man es eigentlich so anschaut, sieht es wieder anders aus. Könnte man es auch so. Hm? Und das finde ich wichtig. Das ist auch Freiheit. Das hat auch ganz viel mit Freiheit zu tun. Also mia famiglia, bu mia atgna famiglia, aber mia soras ussa quei, vegn se schon giu sur da quei. Lu eben tgi ei pro, tgi che ei encunter. A jeu leu prendo halt distanza. Jeu pos eben buca schignar. Alla fin finala vai jeu bugen mia sora, sch'ella ei ussa encunter ni sch'ella ei pro. Also jeu pos lu buca schignar, leu fetsch jeu el medem. Ich sehe absolut keine Spaltung von der Gesellschaft. Das ist etwas, wo man irgendwie, ah, ja, da kann man irgendwie Aufmerksamkeit vielleicht bewegen mit dem Wort Spaltung. Für mich ist das gar keine Spaltung. Es ist eine Geschichte, die uns alle betrifft. Es hat verschiedene Meinungen. Das ist irgendwie fast wie eine Schulung von einer Gesellschaft, zum kann vielleicht ein bisschen, wie sagt man, auch andere Meinungen akzeptieren. Dass man offener ist auch für was anderes, ganz einfach. Ich sage, man hört jeden Tag in den Medien hört man eigentlich nichts anderes außer das. Und dann ist es auch mal schön, wenn du irgendwann mal eine andere Nachricht kriegst auf dem Handy, sag ich jetzt mal, von irgendetwas Positives, was gerade momentan passiert. Ja. Fa tge che constat per el, tge che el queta bien e schar simplamain halt in tic las medias ed la vart ed einfach bo, bo prender a cor tot quel che vegn purtau, sei la televisiun, ni il radio, con che constat, con che constat bo, es or da quel eis schignà et discussionar uras en ed uras o. Io sun simplamain del meini pi fetg che la glieud teila sin tot las medias e pi fetg che els entscheivan en a temer sigir franc, stattan a casa, van buc pli denter la glieud, e quei zanua tras il falliu. Medien sollten ein bisschen auch mal was anderes, was anderes machen und berichten, weil das Leben besteht noch aus viel, viel anderen Sachen als Corona. Viel, viel tollere Sachen auch. Schöne Sachen. Singen, Musik. Weil Singen und Musik lässt in unserem Hirn das andere nicht zu. Und über ja, Geselligkeit, Singen, Musik, halt mit den Möglichkeiten, die man jetzt hat, das finde ich einfach wichtig. So wieder ein bisschen zusammenfinden. Ja, jeu giug cun ils uffants, cun ils animals, cun las flurs, cun la natira, also ir ora e buca schar aint adina sin quel tema, far einfach ün po, ja, also cun luvrar, jeu lavur schi bugen ed ed ussa ei puspei vegnia puspei ün per nozzas e ün po sto puspei ün po normalità e quei bi. Quest onn era schon puspei oter che tschel onn. A mi fa bein la glieud. A mi fa bein la glieud, also segir buc il corona, ne ve, aber la glieud a ad ussa è quei in problem che tuts vein, buc mo la Silvana ni buc mo la Maria, tuts vein quei problem. A da tras quei emprend'ins gie da dir entuorn, ah la Maria ha detg da far aschia ei quei recept. E gia atgnamein ha ella raschun ni gi na, jeu fagess auter. E sche buc tuts ein dil medem meini, hai jeu sentiu che tuts vulan atgnamein il medem. Haver bien in cun l'auter, ch'il coronavirus svanescha gleiti e che nus savein tuts turnar tiella normalitad.